na si mamang guys, oh. Isa guys, oh. Tuwa guys, oh. Tuwa guys. Guys. Isa guys. Masag puso guys, dagko naman kayo. Ito yung kuha na pa sa tubangan. Guys. Hinahinay lang guys kay Galabyog. Uy, uy. Sangkan nun ta. Taghoy-taghoy pa guys. So guys. Guys, asa. Asa. Ano bang? Asa guys, oh. Yang nawong kita na kayo.